So hello everyone, appíng ompasudung silokké anu video sopé noluk kala dung Deep 0.1 silo. Pura mane bahut dinor murot silo video starting dung YouTube channel so. Nolu mane médung apa yokkangku émna, ngo yongmang. Émpigela, aliai sokké pura video starting suru yekubong, aru pura ebi video ém biye, aru ngolu silo dolung so dung mane ngolukké mélo ukum mírong ukum moin modoro sunamé solika, aru ngolukké bélé main botténé ukum dé dung ríkobé, aru sé ngolukké mírong ajo na kosin lagida émna modang mana. Édémípé sé ngolukké hoise ngolukké idé mírong dé, ajiné dé. Aru ngolukké silo konang kili sé mane mélokké mojer moyer éddíko duji, édém bulum sé pédbín mobín na dungko, odung ngolu sin gerkapé gelen dun na. Sé ngolukké pédbín mobín solila dung kangkanopé. Aru ajoko late kang ngo, olo ajoko tiniali gelen do deri kang. So, mane mímbír yame matlab ngowong yame so gítel dung de. So ngowong yame gítel dung silo mane pédbín mobín kínggípé napínarépé ngolu pédbín mobín ipoye aru kal dutok sékosin video sém skip mapé endopé bahut dinor murot mane silo video starting korisu. Guys, gunamé, gunamé. Mane rompak língnamé. Kumíru ingkílí dopé gíyang guma bidung. Gorom kang. Dar indar doro sugu sin ma bidung mane. Kínggípé gorom dak. Aru, baboi. Oke, kolo to open. O, lígang lígang ager ger dung émna, jabor rom dung émna, gunamé. Yokorné diné arung kubong gorom diné. Ekdom ai. Bising régama. Luyo bong aru. Yokorné keri ge guke kubor nolu. Ekdom. Beer tíngge tíngge laki petuang ém danye bahu pak. Gorom din sokké. Mane idé konang kili sé. Katoka. Kapé, kapé? Ekdom rongkai tetbom dubo ngolu na. Tetbom dubo pak. Mobín tídung, tet tídung, mobín tídung, tet tídung, mobín nasang, mobín dak, tetné tetdak. Édémpé ipom nadung mane. So, sékosin video sém skip mapé. Tate lupotoka aru dek din lédípé nolum sin video bidungkung, ika. Guys, ngolukké supakpé sin pédbín mobíné solitíla dung aru ngolukké idé dolung sokké. Tato, Ali Ayé Lígang upoloike okkom kumna madan. Lunam na dolung appíng hukum gupa lai. 1 quintal ne ekdom dopo lage ai confirm mili juli ka. Odokké silo ampa pédbín mobín na dung kapi, mapo dung. Mapo dung. Aru yampo tu Ali Ayé ahi gol. Yampo appíng ané abu lokko dori, mímbír yame appíng dopanam mabon. Dopanam maboi. Kínggípé mane enjoy ot. Silo video bonai asu dek din lagipé. Video mane bonai dungkung aru. Amipé nolum ajja doko short short pé ngo ngolukké dolung sok mane decoration bilang dekhai bidung. Aru ngolukké sambak panain pattila aru sé ngolukké dolung sok boli kheli ko dei. Sé field sé danger moja dak kheli pé. Odokké hampai am romni kam pomnala tak bon. Ere odokké ngolukké mine be. Sékai lagimíl comment nang direct pabe danye DM on number pothai dim. Bajeko longpé video sém bonai ma. Silokké video dé séng aboi nolu kapé kadakji like, comment, share aru subscribe toka aru Ali Ayé sok video ngam next pai kupé sa.